Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! si Kong Joey Salceda. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado, pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksaya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa BicolNet TV.
kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manimoksaya sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagka-aga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po! Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Coach Monel Calyos, Sir Edwin Sistina, Ma'am Rose Calyosea, good morning. Maylene Baldonado, kay Ana Marie Barcelon, magandang umaga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes, Tuesday. Petsa 20 na kita, ano? Petsa 20 kang Mayo, taon 2025, kaskaso ng aldaw. Sampulong aldaw na sana o kaya unsing aldaw, tapos na naman ang bulan kang Mayo. Sabayan po nindo sa indong lingkod, 2 oras kita, 7 to 9. Magure-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kompleanyo ngunyan, May 20. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Ma'am Cha Reyes, good morning. Shoutout Databi sa Kararayan, Puro 4. Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nagad nindo paglingawan papadaan na Rosales, Bamsel.
Dahil nanggad nindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kay bang mayangat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay natabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po nakakaram ka. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sinmaging sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po munaan sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live the live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niyan kan samuyang General Manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa si SM Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kinit. And bawal po ang may stress sa mga panahon pong ini. Hindi man ako gwapo. Gwapo ang... Nem. Oy! Ma'am Cha Reyes, nahiling mo tabi ako sirmok sa tabako. Gari kasuyaon duman sa taas kang paribanda, no? Nagpariban ka? Pwede man ka sa parlor. Ma'am Cha, gari duman ka sa parlor naglawga. Ang sweet ko, good morning. Oy, kumusta na tabi? Na-miss man nindo ako. Day kita nakapagprograma poon kang pet sa 14 adi. Fiesta sa Labnig. Pitsa 14 hanggang kasudma. Nagsaing ka ngaya. Nagsain ako, chairman. Yan ang problema kay chairman de lamang nang imbitar. Fiesta sa Labnig din ang imbitar. Nangyari kayo ni sa mabaka. Dahil lamang kita nakatana ki ibos, latik, binotong. Napahitay ni ano. O kumusta na tabi? Pakalipas nin saron simana kang eleksyon. Ano tabi? Dahil paubos ng gadjupaypit? Nagkakaubusan na sa mga paninda sa sentro. Grabe ano. Nagkakaubusan na sa mga paninda sa sentro. Ay, napangyari niyan. Mga mapirakon ba ano? Kagulpi, baling-baling ngaya. Kumusta na lamang?
Ano na ang maray lamang na sitwasyon? Ngaya, Mr. Hulbutana, ubos na ngaya si Paipit. Ano daw ngaya kung may ayuda? Ay, ayuda daw lamang ngayon magabot. Yan na naman tayo. Mauubos na ngayon sa Paipit. Ano daw kaya kung may ayuda ngayon sa masunod na bulan? Mahida pa ka mo. Hiling mo na, nain nga sa pasalubong ko. Nangimbitar man agad si chairman na di. Nangimbitar si chairman, pati naglalayog kita, oh. Ikaw para istorba ko ni chairman, isubli ko na siyang tent. Isubli ko na siyang canopy. Hiling mo na, nasa Thailand na kita, oh. Pasublong ko na siya ni canopy. Ano pangyayari kay chairman ni Hinda ka? O ano na? Anon maray na i-restoryan tagot niya? Ubos sa Durabox sa tabako, adi? So mga tindahan kan Durabox, ubos? Ano pa? So mga cellphone, inay ko po. Daipig barakal so cellphone bagang dikipad. Maurag na, no? Pati so mga cellphone, urubos. Nalimas tabi mga tugang sa mga paninda sa Tabaco City. Pati sa mga motor. Pangyari sa kinabanano. Matindi ano. Mama Bet Roma, good morning. Uyug-uyugon tabi man Mama Bet. Pati sa mga motor. Sus Maria, dakulon so nagka-display kang motor. Kasod mapagagi ko sampulo na sana. Pati sa mga Durabox out of stock na. Basi mga tugang sa pinaluwas na survey, nag-survey na naman sa SWS. Nag-survey na naman. Ang top notcher sa survey, mga tugang, ang may pinakadakol na benta, Durabox. Base yan sa survey. Pagkatapos kang eleksyon, kang Mayo 12, pag Mayo 12 pa sa ng hapon, fight na subarakal. Number 1 top notcher sa survey sa Durabox. Ang sunod nga ano? Nansunod sa survey sa cellphone. Pangyari. Sunod sa survey, cellphone. Maura gano. Ano nga sunod? Pom. Suigdaan. Iling mo na iya. Sabi ni ang sweet ko, maray pa ngaya sinda nakakuang paipit ako ngaya day. May naipit ka man mag... Hindi na pangyayari ang tabi, madam. Ano? Anan mga riparon tangon niya na Martes. Oy, so 54 party list na nakakuang halangkaw na boto kang nakaaging national and local election 2025 proklamar na kan COMELEC. Alagad tabi mga tugang may duwang party list ang pigsuspindi mo na so proklamasyon dahil po sa disqualification case.
may duwang pigsuspindi mo na so pagproklamar taigwa ki DQ kaso. So mga honorarium tabi kang mga nag-serve sa nakaaging perilian digdi po sa probinsya kang Albay, target kang Comelec ang 100% na maiwawaras na ini. Naman sa mga nag-serve, may dugang na 1K para po sa mga poll worker, sa mga nag-serve sa election, may dagdag na 1,000 pesos. Aprobado na kang Department of Budget and Management. Presyo mga tugang kan mga produktong petrolyo, may dakol ang paglangkaw, ngunya na aldaw. Ay inay! Yan tabi mga tugang. Sa tuyang mga pariparohon Ma'am Yuli, ngunya na Martes. Sir Noli Camba, good morning! Alas 7:19 na ang satuyang Philippine Standard Time. Kanta daw tabi mo ng linya kang Pag-asa, tagarigwang pigbabantayan na maraot na panahon. Ang Pag-asa, ramon tamonan magiging kamugtakan kang panahon. Nasa linya tabi ang Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Shh, Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, May 20, 2025. Meron tayong binabantayang low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa line 295 kilometers south-southeast ng Kalayaan, Palawan. Ito naman pong low pressure area ay hindi magiging isang ganap na bagyo, pero inaasahan natin magdadala po ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa May, Palawan. Itong low pressure area natin ay nakapaloob sa tinatawag nating ITCC or ang Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto dito sa may Palawan at Mindanao. Samantala, meron pa rin naman tayong easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral dito sa Luzon pati na rin sa nalalabing bahagi ng Visayas. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin makakaranas tayo ng mainit at maalinsangan na tanghali hanggang hapon na may matataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas na mga thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila 26 to 35 degrees Celsius, Lawag 26 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 27 to 37 degrees Celsius, Baguio 17 to 26 degrees Celsius. For Tagaytay, 24 to 33 degrees Celsius at Legazpi 26 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Kalayaan Islands at Palawan, inaasahan po natin makakaranas din sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan dulot ito ng low pressure area. Samantala kung makikita naman din natin, magiging maulan pa rin dito sa may Mindanao, pati na rin dito sa Western Visayas, Negros Island region. Dulot po ito ng Intertropical Convergence Zone. Naasahan din natin yung mataas na tsansa ng mga pag-ulan dulot naman ng easterlies para naman dito sa may Eastern Samar, Leyte, pati na rin sa may Southern Leyte. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. For Iloilo, asahan natin 26 to 32 degrees Celsius. Cebu, 27 to 32 degrees Celsius. For Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. For Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index forecast ngayong araw, inaasahan natin dito sa Metro Manila 41 degrees Celsius at ang possible na pinakamataas nating maitala ngayong araw ay 46 degrees Celsius. Dito po ito sa may Apari, Cagayan. Iba yung pag-iingat lang din po, dulot po nitong init ng panahon. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa.
Ang sunrise mamaya ay 5:27 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:18 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Igwa palang ki LPE ano. Diyan sa may parting Palawan. Pero ang sabi kang Pag-asa tabi Sir Art Gomez. Marayo. Nang Marayo. Apod kay ni dayda tabi magiging bagyo. Ano? Gari blanco ako tabi ngunyan Sir Art. Gari day ngayon na tayo sudila mun sa ron simana. Di yan tabi mainit manggiraray ang panahon ta. Dai magiging posibleng bagyo bako. Ano? Rayo, maging posibleng bagyo. Pangyari ni nawara na kita no. Day talaga natatais ang sa tuyang dila tabi Sir Edwin. Nagpupurol man ano. Iringat po kita ha. Sige tabi mga tugang alas 7:25 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya tabi sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylene, ingat tabi. Salamat tono. MBY Dormitory, your home away from home. Siyempre mga tugang ang programa ng inidaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burse, kang syudad nin Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sa gayon mo kami minahal. Salamat man sa Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. Bako sa waiting. Ikaan burak ni sa mong banwan. Siring man mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Kung kaipuan po nindonin mga iron works, sliding door, sliding window, roll up door, Nanganing maaraman ko. apodan po nindo ang CP number ni Sir Robin Cantillo sa 0912-295-6339. Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5 Balading, Malinaw, Alba. Gustuhan
Thank you. Yan po mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Maraming thank you po. Sa kong tighahalat na makamta. Sige tabi mga tugang, alas 7:28 na. May gusto ka sa kuya, sabihon mo na tulos. May report kita dyan sa luwas. Magustuhan sa imong panambitan, kung talagang matapat ka. Sige tabi mga tugang, takuan tatabi mo na linya ni Sir Tony. Egwa ki report dyan sa luwas. Aramon ta mo na report. Aramon ta mo ng sitwasyon dyan sa luwas. Yaon dyan na sa to yung pag-iriba. Para doro-derecho na kita, no, tabi ang sweet ko. Pagka Ano nangyari kaning sa toya na mga ekipahidigdi? tighahalat, Sandali ha. Tata, dito nagkukontakin ni si Sir Tony. magharan Daw may problema garining pahitadig dyan, oh. ting maaraman ko kung ano ang muya mo. Thank you. Ano? Thank you na. Sandali ha. Okay. Sige. Ali ha. Ini ang problema kang pahitanaw. Sandali, digdita pahito. Yo. Alas 7:30 na. Sigurado kang mawi. Sir Ton Desina, good morning. Lingon taha kung makalusot kita digdi. Iyan ang problema. Maski sain. Iyan ang problema. Pangyari ni sa kinabanta naman. Sige. Madali ha. Ma-commercial tabi mo na kita. Alas 7:30 na. Mabalik po ang programa. Kalipas lang po kani. Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is
Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ba? Tayo ay magsayaw ng cha-cha at turuan mo ako paano Balik po kita mga tugang digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kitanin Martes. Petsa 20 kang Mayo taon 2025. Alas 7:34. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. ang kapareha Madali sa dayan makuha dyan niyan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang programang ini dara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burse, kang Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw. Kasabay dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, dyan yan sa Zone 5. Balading Malinaw, Albay. anong saya diba Balik po! magcha-cha Ang sa indong lingkod, ako mapogiraray, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Sundo kita alas 9. Ngunyan na Marte. Kaya no papigalata. Toro diretso na kita! Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. o diba Alas 7:35 na tabi, ang sa tuyang oras, makaskason ng aldaw. Yo? Saron simana, pakalipas kang eleksyon, mga tugang, ano, may tada pa lamang supaipit nindo. Pabiluhon ta naman, ano man na, pabiluhon ta naman daw sa mga parasaod. Grabe ng urag-urag kan sa mga regular baga nagsasaraod. Dahil sinda nagkakasod, taday pa naubos pirak da kan mga may paipit. Pasaod naman daw tabi nindo sa mga nagresibi na kan sa indang mid-year bonus. So may mga mid-year bonus tabi, dahil pa nakakapasiring sa mga saudan, sa mga multa. Paano pa? So may mga mid-year bonus baga tabi. Na-resibi na kang nakapitsat 15. So mid-year bonus, na-resibi na kang pitsa 15. Dahil sinda pwedeng sumabayan, tadakulon pa ang tao. So mga parapadyak, dahil na nagbabiyahe. So mga para tricycle, dahil na nagbabiyarahe. So mga para tindang sira, dahil na nagtitirindang sira. Pasiram-siram na sa nasubuhay tabi mampebulata. So construction worker dahil naman nagtatrabaho. Tadakulon pa so. Naku ang paipit. Hinda sana si Pading Amar kung may naipit man ay naipit. Kung nakakuaman na paipit si Pading Amar.
Pare, may nakuha ka man lamang na paipit. Arog na dakay niyan sa tuyang kinabahan. Maray nga ya. Dahil naki magsisira, dahil naki magtatarok, dahil naki may magtatanom. Maurag sa mga buhay. Luwas ta kini nga. Sana nga ya perming may eleksyon. Hiling na nindo ya. Sana databi perming may eleksyon. Nganing perming may paipit. Hiling mo na yan. Matindi adi. Narong na sa nakanan buhay ta. Dahil pa nagkakaurubos tabi MG Gym. Dahil pa naubos sa mga pira. Sumasa road man na nagkubra kan sa indang major bonus. Dahil nakaka pasiring sa saod, tapatauhon pa ngaya. So mga nag-serve sa eleksyon, na-receive na bago sa endaman na honorarium. May additional nga ning 1,000. Dahil minasabayan ta, kadakol ngayon tao sa saudan. Nagkaurbusan so mga Durabox. Nagkaurbusan so mga PUM. Bihira akong makakahiling na nagbakal kaldero, kawali, kasirula. Kang inot na mga eleksyonarog kaya ang nababakal, kaldero, kawali, kasirula, balde, planggana, ngunyan iba na. May nahiling ako binakal washing machine, Durabox, PUM, ano pa, rice cooker, mga appliances ng binaranatan. Wow! Perte! Kaya sa saudan, mahiling po nindo, maski sa mga paratindan sira, merkasiya, blanco sa mga apod kayo na supwesto, nagkakapira sa na nagtitirinda. Tama nga mapirakon pa. Mapirakon pa. Kaya dito mga nagtitirinda, so mga naglalawod, dahil mo na naglalawod tabi merkasiya, painom-inom sana mo na. Painom-inom sana mo na. So naglalawod, so mga parasira, dahil mo na. So mga nagtatrabaho sa construction, dahil mo na. Nasa ron simana mo na kita. Ay napahita ini. Sana ngaya perbisa na may eleksyon. Paano kayo ni? Sarong simanang kaligayahan ang itinaw sa indukan mga politiko. Pira kamong simana, pira kamong aldaw, pira kamong taon, magiging masalimuot na naman ang buhay nindo. O ang buhay ta. Yogon mo yan na. Saron si mana kaugmahon ta may pirak na tinosay mo sa mga politiko. Sa paagi kang paipit. Pero, pirang taon naman kita. Matios, kapalit po kang sarong simanang kaugmahan na yan. Tabi Sir Fred Pagurugon. Ang maorag sa albay, dai damang databi Sir Fred Pagurugon, kay may nagreklamo, dahil lamang kay may nagreklamo na igwag kinangyaring vote buying. Dahil lamang databi kay nagreklamong, may nagbarakalang kiboto kada kaging eleksyon. Sabi, kambarkada ko, peacefully nga yan subot baying sa probinsya kang Albay, wara kinagreklamo. Yogan man Sir Fred, iyan ang maurag. Urog maon sa mga butante. Saron si Mana day naguhubas sa mga jubilee, sa mga
mga puding baga. Sus Maria, blockbuster ang pila, digdi, pila duman. Matindi. Ngunyan, laton hata, ano nangyari kanin sa toya digding internet? Ano nangyari? Nagpuputol-putol lang. Nahiling mo na yan. Ano nangyari? Sandali hata, day ako nakakalusot tapit Sir Tony duman sa kuyang linya. Di ako nakakalusot ha. Sandali tay pagpapadagos tay ning sa tuyang figureristoryahan. Dahil na ako nakaabot kang mga Durabox kang Sabado. Nata daw ito tanaubos na. Sabi ni Sir Fred. Out of stock na sa mga Durabox. Tabasi duman sa survey. Ang may pinakadakol na boto sa survey, Durabox. Napangyari ni Sir Fred. Dahil tataw dyan hata, babalikan tayo na istoryang yan. May report mo na kita sa luwas. 44 minutos, lipas na po ang 7 o'clock in the morning. Nasa linya mo na si Sir Tony. Sir Tony, maray na aga sa imo. Please come in. Yes, tabi Sir Mox, good morning. As in, Diyos marahay na pagkaaga sa tuyang mga paraan tabay. Tama ka dyan. Kumusta? May... Roger. Nagpaluwas. Ano nag-survey kayo? Ito is WS? Roger. Kung sa in tabi Sir Mox, top na chair man ang gadang Durabox. Iyo, adi. Maurat Pinanduwahan ini. Ang pinanduwa kayo ni tabi Sir Mox. So, mga washing machine. Tapos sa cellphone. Sa cellphone. Hiling iyan na duwa, nag-aagawan sa ikaduwang pwesto. Oh, iyo. Di siya na lamang. Maurag sa survey, ade. Mas kita po sa eleksyon, may survey pa. Roger ko daan. ang naghahabol ko niyan tabi Sir Tony tamali siya on mambaga pagka-eleksyon ang naghahabol ko niyan sa mga motor yan pero yan sa pwede na pitsa 12 so eleksyon pitsa 13 makakatulos na motor mali siya patapos ang tangay mo na sa ron simana kaya so pag-agi ko naman kasud sa motor trip dito yun na sana sa motor. Sabi sa kuya kang barkada ko naman, tama, pa-change ko ta ako. Sabi kang barkada, grabe nga sirso, barakalan, ikang kuraan nga kimoto. Kan sarong aldo ngayon, nakasyam kami. Kan sarong aldo ngayon, nakasanggulo. Roger. Naubos yung display. Talaga. Roger, saro iyan sa mga nahiling pa na in-demand ganyan. Sabi mo nga niya, naghahabol sa ikatulong pwesto. Iyo, tapos sabi ko nga ni, sabi Sir Tony, ako, kung duman sa interview ko ta ninda, ano ka nga leader? Nani maraman ko ta. Ilan ko ta duman kung ano ang kang election nga anong designation mo. Kumbaga maagi manggiranay sa assessment pala. Yan, may screening. Arog bakan pag nagkukuha ka kimotor. May mga interview man. May interview. Ano ka nga ka nakaging election ay pork leader nga tabi ako. Uupiran iyan, so medyo mahal. Ay, pro leader ka ha. Uning sa mong Inmax. Galing nga marereni. Pag family leader sa nga, ay uning sa nga mo na dream. Ikagaya no ka. Butante sa ay, ito bang sa reposis ka. Di na pangyari sa kinabanta tabi Sir Tony. Ay, ling mo na yan. Yan ang mga kabito na nga rin ko yan, sabi Sir Mox, yung mga nakalihis na daw, kasi ito yung mga paglibot-libot, sa ito yung palibot, sundo sa ngunyan, sundo ka sa banggay na hiling ta na yaon man sa pagruso kan mga pasahero, halos dahil ng malunadahan. Iyo, ade. So sa tuyang mga kababayan, lalo na particularmente sa mga mauli sa First District, Farmer District kang Algari, Roger to that. Kaya ngunyan na iling taman kung man nakaaging daw sundo kaso hapon na yaon so pag ako der pag taon tabang kan mga lokal na mga nanggarana pagkatabi Sir Mo.
nagpadala ng mga service vehicle. Dapat, talaga na nasinda. Tangaring apod kani, makauruli ining mga kababayan niya to digdi sa Pernel Distrito ng Albay. Ara mo tabi, Sir Tony, naubos na kaya sa tabako sa Durabox? Roger. Nagpasiriring sa Legazpi. Diyan, tanakol ba ganyan na bakalan? Ikumpara mo sa tabako. Nagdyara, ang problema nila sa pag-uuruli. So, iba, ano ang dahilan kan so iba? Dahil nabiyarahe, may mga pirak pa sa driver? Roger, gari arog kay iyan, gari sa mga driver man, pero man sa mga naglilibot or nagpila man, naghanap or nagbakal na makalman kan mga oras na yan. Gari ang nangyari tabi, Sir Tony, gari so, ngayon, arog so parasira, so partil na sira, di kayo nagtirinda ta, malangani mga mapirak. Ngayon, so para padyak, dahil mo na nagkayod, ta mapirak. Di may malunadaan. So mga paratricycle, yuman. So mga jeepney driver, yuman, ta mapirak mo niya kami, di mo na kami makayod. O kaya natipon sa mga pasahero, so ali digi sa First District, pasiring dyan sa Legazpi, taday ng Durabox sa tabako. Sa Legazpi naman, ang problema, pagbabakto. Talagang nahiling mo na yan. Grabe sa pasahero, grabe sa pasahero, kasud ma. Roger, hanggang kasuhapon na ining da. So, volume kitong mga pasahero na mauruli nga din sa Pernel Distrito ng Albay, tadi siya maok. Nahiling mo na yan. Sige. Tabi sumok sa mga dugang informasyon, labib mo na kita sa Banwaan kan Daragalbay, kung saan matapos na rin yung eleksyon, pinaghahandaan ang Public Safety Office or PSO Daraga ang pagbukas kain karasihan sa maabot na unyo. Kung saan bagay sumok siguro sa tuyong pagiriba sa tuyong amigo kay sa pamayo kan PSO Daraga Chief of Police Major Retired Gilbert Itibar. Pero di tabi mo sa alat mo na ta naging mataso pero di tabi mo sa traffic management matabang man sinda sa Daraga MPS sa pagmumantinir nga kining pasi orden sa mga eskwelahan siring man ang pagkataong seguridad sa mga estudyante lalo na sa paglalaogan kaini sa mga klase kung sa tabi mo matabang man sinda sa paghahanda kan mga eskwelahan sa paagian kan na brigada eskwela na ilulunsar sa mga eskwelahan sa maabot na bulan na Hunyo. Kung saan kasabay kami, nag-apilar man si Itibar sa mga bagong inihilong opisyal sa Daraga na sa saindang pagtukaw sa pwesto, ipautog man ning mas mahigpit, asin mas may pangil ang mga lokal na batas, asin na panundan na ipasar sa sangguniang bayan, lalo na yung may kinaraman tabi sa traffic management. Kung saan kasabay dyan ang pag-abot man sa seguridad as in development kan ekonomiya kan Banwaan kan Daraga. So para ang Banwaan kan Daraga ngunyan tabi sa Mox na hiling taman na talagang hinurulmente na matuninong man and nahiling taman ang pagtatabangan kan PSO Daraga katuwang man ang PNP Daraga. So yan tabi sa Mox na mga dugang pag-informasyon alidigi sa kuya lokasyon patrol numero 2 Tony Kilista Kasalong Bicolano worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi, Sir Tony, sa dugang na report dyan sa luwas sa Ma'am Esther Climacosa. Good morning tabi kay Sir Willie Nobura. Good morning. Pasensya ka na ta. Nagapod sa kuya si Sir Alwin Kasudma. Naabot pa sa na kami Kasudma. Tamatindi tabi, Ma'am Esther naman ang biyahe. Hali dyan sa Metro Manila namin. Pasiring sa Bicol. Matindi tabi, Sir Willie na naman sa biyahe. Pakurulugan naman kilubot. Yo. Grabe sa biyahe. Pagpatukad may pasa na duman tabi, Sir Willie. So experience ko. Pagtukad may pasa na duman sa bulod. Grabe sa biyahe ta. Sarosan ng kumpanya yata ang nagbabiyahe pasiring naman. Tana suspendido pa lang sarong company kang baso na aksidente, may na aksidente baga.
bata ang terminal kang Victory Liner yaon sa Pasay. Magayon ko ta kung duman sana sa PITX sa PTEX. Ang problema mapasiring ka pa sa Pasay. Grabe ang pasahero, Sir Willie. Grabe ang pasahero pasiring duman sa taas. Mala yan, inabot ki 30 labi oras sa muyang biyahe, kulugon sa lawas. Pag-abot mi sa Manila namin, dahil pa kami naka-reserve ki ticket, ay nagalat kami. Nakaschedule kami alas 7 banggi, patukad, pasakat duman. Mala yan, uminabot kami maaga na. Pagalon. Yan mga experience. Pero magayon ko ta kung one-stop shop man hanggang sa nari. Yan sana sa PTEX. Dahil ka na magparaburbalyo, lalo na pagdakol kang bagahing dara. Maray duman ta day ako ko ta tighinang duma. Gari gusto ko na duman tabi Sir Willie mag-start. Kaya lang anday ko lang gusto duman ta. Yugon mo nati pagpabahag ako. Serbisyo asin reparo. Mamister, ano daw ang itsura ko pag nakabahag ako, adi? Guyugon man ta pa pagbahagaw na ako dumaan. Minuli bagi ako. Imbis ko ta payahi ako duman Sir Willie. Awano ka tati pagpasulod akong bahag. Kamu na sana dyan magbarahag. Mauli ako. Adi 40 days pala ni Mother Madi. Dahil ko pasensya din. Dahil ako nakaya. Kasubago kaya nagukul-hukul pa sa pagmati ko. Dahil minabot ako kasud maalauna na. Gapod sa kuya. Nasa biyahe pa ako. Nagapod na Sir Alwin. Ako nasa biyahe pa kaya. Dahil ko inabot. Diba? Sige. Balikan ta sa istoryahan ta. Kay Ana Bontigaw. Good morning, Tabi. Araw kay ni ilingan na po nindo. So, nangyaring eleksyon. Halos gabos mapirak. Halos gabos mapirak. Yun na nga niyan. So, mga driver, nagperingalo mo na. Nagperingalo, may mga pirak eh. So, para tricycle, para padjak, nagperingalo man. Dahil mo na nagkarayod, mga mapirak pa. Pati sa mga parasira, dahil mo na nagralawod. Pirak nga kita. Gari baga ang nangyari, gari may nagkapirang daw na gari mahinugak daw muna kita igwa kitang pira ngunyan na si Mana di siyempre madali man sa na yan maubos Tabi ngunyan na paubos na unin ang hapot ngunyan Sir Willie unin ang hapot ano nga ya gulamang kayang ayuda. Yugon mo yung hapot na naman. May ayuda nga ya. Ano nga ya? Iguang purpose. Iguang purpose. Dahil manali yan. Iguang nga kitang akap. Yan. Nasanay na kita adi. Nasanay na kita kan mga arog kayan. Ongon yan. Maurag subuhay tang saron si Mana. Ang katukal kayan, sabi kang barkada ko, pirang taon naman niya kita kayo ni magteterios. Tano pa man. So mga nanggarana na mga sinuportantan mga politiko, mamidbidan pa daw kamo kaya. Marumduman pa daw kamo kaya. Siguro marumduman naman kamo kayan pag maeleksyon na naman. Pag makarampanyahan na naman. Pero ngunyan, dahil mo na kitang terinuhan huyo ka mo sa inda. Dahil ngaya mo na kitang terinuhan total ngaya, bayad naman baga ngaya ka mo.
Bayad baga ngaya kamo for 3 years kaya day natabi kamo. Ha? Day na kita maglaom pa na mamamakaray ang serbisyo kan sa tuyang mga lugar. Bayad na baga ngaya kamo. Ha? Bayad na kamo sa 3 taon. Kaya day na kamo maglaom pa na matutubigan kamo. Ha? Malagan kamong tulay. Maparil so agihan indo. Matawan kamo kilibring bulong. Dahil na kamo magparareklamo. Bayad na baga ngaya kamo. Nem. Bakaw. Iyan na supig sasabi ta. So iba nagkapirak ako dahi. Tapos ipit. Inipit sa... Pangyari kita kay ni Sir Willie, parehas na palan kita kay. Iyan ang problema tadi. Ako, kapuon kang pagbuto-buto ko tabi, Sir Willie, bihira ko abutan. Kadalasan day ako pig-abutan. Arog kaya. Lalo na ngunyan, nakaging eleksyon. Naipit man so paipit ko. Dahil ko masabutan. Dahil man ako pwedeng sala ko man siguro kasi kada eleksyon mayon pa sana nasa luwas na ako nagko-coverage na ako kaya no si say man ang mahanap sa kuya hanapon ako sa hindi ako hanapon dahil man hindi ako makuha kaya nangyari so para sa kuyang paipit iipit yun na yan alangan man na para na panapon ako di nasa maray na ngayang kamugtakan ini maray kaya dagdag tangaya sa pang-down ta duman sa pambakal ki bulong bulong pambakal ki motor iyo ano pa man kundi yun na yan so yun na ni ngunya na si mana puo na po kita kang pagtios mapuo na po kita kang pagtios dahil ka mo magparaharagad-agad na sa mga politiko ha pwede naman ang sa dumatao nanggaan na ngaya kami ano pa man baka ano pa man aga doon nindo baka masubgan lamang ka mo dyan mahagad ka ngayon bayad ka na good for 3 years baga ngayon ito kaya ano tabi ang sa tuyang aasahan na progreso na pigsasabi ninda sa karampanyan baga para buruhaan man sa nasabi dyan sa tiwi buwa urotikan may maitaram sana na pag ako sa indong sinuportahan huni ang mga gigibuhong ko pag nakatukaw na hinda kaya bagahiling may mga ibang mga politiko may ibang mga mga kandidato ngunyan ang dit pang magkadaraog nata tayo man ki performance wala man ki ginibo dit pang madaog kundi sa mga masunod ta i-discuss tayan and i-analyze tayan tabi mga tugang so resulta kang eleksyon na sumay mga iba na diit pang madaog halos nga ni gabos halos dakol na barangay ang nadaog siya so ibig indikasyon sa na tabi mga tugang na maluya sa performance niya kang siya nakatukaw harap man sana kang kasimple o taparehas man nagpirira parehas man na marakal kibuto dahil niya man masabi na ay kulang so tinaw ko naman na pirak bako ang tao naghihiling man giraray sa performance puros man sa napanuga ngunyan matuga na naman o kita man dahil magkita kikasawa-sawa na tinugaan na nga ni kita gusto tapang utubon man yun yan kaya kita dahil na kita maglaom na may progreso kita sa tuyang lugar ngaya mabulos na ngayon sa tubig dyan sa indaw hinda hinda magkakaigwa nga dyan kiskwilaan sa indaw magkakaigwa nga kitulay Jesus Maria Joseph ngunyan maeleksyon na naman dahil pasutulay kaya ngayon suportan giraray nindo ako tay papagi ipapadagos na kaya ay Diyos ko nasan na kita di hindi
Kaya kita ngunyan, maugmahon pa sa mga botante, sa mga nagkarabutan kipaipit. Maugmahon pa kamo. Ngunyan, may Durabox ka mo, may mga bagas pa ka mo. O ngunyan na si Mana, karasaran kita. Siguro dahil nga ni abutan ki katapusan kang Mayo. Punaw ang abuton nindo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Dahil na ka mo magparaharapot kung may ayuda ha. Dahil na. Tatapos sa ayuda. Tapos na. Ibig sabihin, ang mangyayari kayo sa tuya ko niyan. So, pigsasabi ko, pirme, magsumikap kita. Takon dahil kita magsumikap, mangyayari sa tuya, rutoy. Rutoy kita. Sige. Alas 8:03 na ang sa tuyang Philippine Standard Time mga tugang. Sarabay tabi muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na magigba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan ng bay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa
kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Uon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Animokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo kay mahal si Manny Mokseya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Dating Queen from the other country, Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Macau, Asin Reparo, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque, Ramdan. Balik po kita mga tugang sa programa alas 8:09 na. An sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Mindoro, Marinduque. Siringman tabi mga tugang ang programa ng nidaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungao, ang probinsya ni Albay, City Councilor Renier Burse, ng siyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat sa Capos Bilo Lotto Outlet and dyan sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Yan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Kung kay puan po nindo ki mga iron work, sliding door, sliding window, roll-up door. Apudan lang nindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number sa 0912-295-6339. Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Salamat! Mga tugang, mga kabayan, ako man po girarian sa indong lingkod, Manny Mokseya po ini, si Mr. Hulbutana. Ganyan po daw kita nin Martes, pet sa 20 na kang bulan na Mayo taon 2025. Birthday pala ngunyan ni Vice Mayor Jojo Climaco, incoming mayor kang Banwaan Intiwi. Birthday ko niya ni Vice Mayor Jojo Climaco. Ansa ko yung padiho dyan sa Tiwi. Sige, happy birthday tabi Yorme, ang masunod na mayor kang Banwaan Intiwi. Kamusta tabi Coach Monel Calyos? Ansa ko yung amigo? Paitsa na. Paitsa na tabi Coach Monel. Paitsa na, gwapa kaya. Kasunod pa, iton po pa. Arog talaga kaya. Paitasa na. Arog talaga kayan, pero magayon ko ta na si Mayor Ray. Tabangan ta na sana si Mayor Ray. Diyan sa tabako nganing mapaurag ta. Yeah. Sige. Sundo kita alas 9. So iba na ko para natangay ito dahil ka nagprograma ka nakaging simana. Dahil ka ngayon nagduman sa piyesta ngayon sa Labnig.
Ay man ako nakikipiesta. Ay si Capital City. Nagdyan lang ako sa Labnig, ta birthday ni Chued na kapos. Iyo, ang ama ni Mayor si, taon-taon man, pero may ako yaon dyan. Maski kang inot na bakupan Mayor si Mayor si, pero may ako yaon dyan. Iyo, alos daing taon na, pero may ako yaon. Coach Monel. Pero bako man pistan, tigahabol ko dyan. Iyo. Kumplianyo ni Chued, 15, San Isidro. Kaya Isidro bagaan si Chued. Yo. Di kita nakapagpasyar dyan. Nakaaging 14-15. Si chairman, sige man so imbitar. Si chairman, so ang imbitasyon bagatabi ko sumunil. So, tigtutuyo na imbitado ka, pero aram niya na day ka man. Sige so imbitar. Aram niya man kayang wara ako. Kaya baga sa tig-imbitara na, imbitaran kong yan, taday may ni madigdi. Kaya baga so, imbitaran tanganin, sigurado day man madig dito. Pasensya na tabi aso iba pag mga nag-irimbitar, mataram naman ka mukhang suplado ako. Bata da kulon tabi. Kutsumo nila nagdataram sa kuyang supladohon ako. Suplado ka ngaya. Pigimbitaran ka na ngaya, buk mo pa. Pasensya na tabi ta. Kung pag-urulayan ta, pistahan, maluya ako dyan. Maluya man ako magkakan. Ako, okay lang ako sa mga tuyo sa mga native sana. Ay man ako, bako man ako so ano. Kudi, ngunyan baga, pigpipili ko na sana mga pigkakaon ko. Hirap na. Mas maray na so pa siguro. Nakaabot lamang kitang dual citizen. Aboton ta lamang ang dual citizen Sige. Alat ka digdi kita sa iba pa niya tong pagure-restoryahan ngunyan. So mga party list, mga tugang naiproklamar na di balik coaching muna kita. Kinuha na naman si Coach Monel kang Davao. Mapasiring ka na naman kay ni Sir sa Davao. Ano daw kung mga pag malugar-lugaran katabi Coach Monel, ipag-iba mo man daw ako dyan sa Davao. Iba mo ako, pero ba kung assistant coach? Ano man na? So liwaliw man lamang ako. Limbawa, ka nagko-coach ka dyan. Iba mo man lamang ako. Mailing ko man lamang ang Davao. Pag mga malugaran kita na, baka pa-share man lamang kita sa ibang lugar. Arog kaya, pigkuhan na naman si Coach Monel na assistant coach kang Davao. Maurag bagan mga para kawat dyan sa Davao. Paitasan na tabi Coach Monel. Pag medyo burubakanti ka, pag bisitaon mo man si Mayor Ray, dapat kay Mayor Ray, igwa kay Coach. Dapat may amigong coach. Tabaka mapasala so ilalag na player. Coach Monel ang kawat baga gari man sa nanso pagserbi. Ang politiko o kaya ang sarong leader gari man sa naan player sa basketball. Ngunyan dapat maurag ang coach. Tabaka mailog mong empleyado sala ay tapos ka dyan. Madadaog ka mo. Baka ang coach baga gari man sa nan leader, gari man sa nayan nga mayor, aramo kung si sayang piyesang gagamiton mo. Kapag day mo magamit so tamang piyesa, madadaog ka mo. Baka kay puan kay mayor na igwa ki coach. Ano daw tabi Coach Monel kung andarahon mo duman. So barkada tabaga.
Loyalo nito do. Loyalo nito do ma. Hiling ang post ngunyan sa social media naman. Nakikipagdulak na naman. Nakikipagdulak. Ano siya? Napod kayo ni? Loyalon siya kay Duterte. Maray pa yung iba mo duman tapos iwalat mo. Iyo, iba mo si Bots. Si Manong Rodel. Iba mo duman. Maray ka ito. Duman ta paribo. Ano daw kung makauli pa yan digdari? Kung halimbawa ipag-iba ni Coach Monel duman sa Davao si Manong Rodel. Ang problema kay ni kung dahil na makauli digi sa tabako. Hina pangyari ni. Yo. Sige. Ipag-iba mo daw duman. Di alaton taha. So mga nanggara na tabi matukaw yan sa July pa. Yo. Igwa pa sindaki bilog na bulan na Hunyo. So mga pagkani. So sa tuya mga opisyal. Hanggang Hunyo patabi sinda matiner. Sa indang pwesto pag July makambyo na. So mga bago nang nanggara na. Chairman. Ano si chairman ko igwapan tada lamang ining ibos. Ibos baga nagbubulan baga yan. At aso imbitasyon sa ko ni chairman gari baga so coach sabi sa kuya ni chairman mari na ngayat tayo digding ibos. Aram niyang nagbabiyahe ako. Gari baga so imbitasyon ni chairman tabi coach na maray man niya day ka magdigdi. Iyo, makusugon so imbitasyon sa ko. Aram niya kaya dayban ako. Pero kung yaon ako, hindi sana. Dahil mga imbita rin niyo, babaknit niyo. Ipaiba mo kami ni chairman naman sa Davao. Makakanlaman kaming durian. Sige. So, mga party list. Saan ka nakakuang abo mo man kaya na pasublyon taka daman kikanopi daman sa nasa Makati na kaya ako nagapo din nasa Makati ako padarang ko kuta daman kan so kanopi ni ano eh. Dahil ka man nga baga nagkakakan ki karne iyo dahil ako nagkakaon ki karne pasiguro na kita kaya anong siya nakita ka. So, mga party list tabi na i-proklamar na kan Comelec 54 party list pala ni Adi. Tapos, sigwa kidwa mga tugang na day mo na pigproklamar igwa ki nakabinbin na disqualification case. Yo. So, 54 party list may ang tulong nakakuan tulong pwesto so akbayan. May tulong pwesto so akbayan. So tingog party list tuluman. So duwa sana nakakuang tulo na pwesto. Susunod diyan tigduruwa na. Yo. Tigduruwa na tabi mga tugang. Arog kang 4 piece. Yung 4 piece may duwang tukawan. Ang CIS may duwa man. So ako Bicol may duwa man. Hanggang sa 1 to 6 palan sa nano. 1 to 6 duwang pwesto ang nakuha. So the rest mga tugang tigsararo nasa ng pwesto. Iyo. Sige. Uni sumaitig sararong pwesto uswag Uswag Ilonggo o Saro Solid North Party Trabaho Sibak o tigsararo yan ha na tukawan Malasakit at Bayanihan Senior Citizen PPP ML
Kalog sa email ano? APG Panday Bayanihan sa Roman United Senior Citizen 4K LPGMA Co-op Nakto Ako Bisaya. Ayos ano. So CWS Pinoy Worker Agap Asinso Pinoy Agimat TGP Sagip Aluna One Rider Party List Manggagawa Kamanggagawa. O tigsararo yan na pwesto ha. Ang Galing sa Puso GP Party List Kamalayan Bicol Saro. Yan, Kusog Tausug Act Teacher One Co-op KM ngayon na. Tapos ini pong Abamin So BH Bagong Henerasyon. Iyon so duwa ang duwang daipig proklamar mo na so BH sa Bagong Henerasyon. Tapos so apod kayo ni so Duterte Youth. So Duterte Youth pati panduwa. Dahil mo na yung daipig proklamar ta. Yun na nga niyan, may nakabinbintabing pudkaan kaso, disqualification. You know? Kabataan, igwa pa apik sa Roman. Magbubukid, itahanan, party list, ako Ilonggo, ako, yugon mo. Manila Teachers, Nanay, Kapuso PM, SSS, GSIS, Pensionado, Vampira, PTDA, yugon mo yan. Pang 51, Abang Lingkod, Party List, 52, Pusong Pinoy, 53, Swerte, and last mga tugang ang Pilrica, Party List. O yatig sararo. Dahil so ano wala na sa probinsyano? Dahil nakalaog sa probinsyano? Wala Wala na. Yan so mga pigproklamar tabi, mga tugang na party list. Ang nakakuasa na tabi ki tulong pwesto, so akbayan, tapos so tingog. Tigduruwa man na pwesto, so purpose, CIS, and Ako Bicol. Okay, sige. Ibo sa napalanso pagkaon sa imo ni Chairman. Iyo baga, Coach, iyo man sa nasutig tangro bagas ako. May ibos nga digdi. Yugon mo yan. Ini si Chairman, ang nguna kay ni sa kuya. Ang pando ko siguro kay ni, ang gusto sabihin kay ni Chairman, tama na sa nangyayari kay Mr. Hulbutan na ibos, tagari ngayon ni asukar. Gari ba nga ngayon asukar ang si Hulbutana? Bakong ang kapartner kang ibos, asukar, taang latik lunok. Baka, iling mo na yan. Gari ba nga ngayon asukar Dahil man suhinibra party list, dahil man kinibra baga kong nabasa. Yan tabi mga tugang sa mga nanggara ng party list. So duwa, mga tugang suspendido muna sa proklamasyon. Igwakin na kabinbinda ang reklamo. Ngunyan, oni na, digdi na kita. Naglankaw ngunyan sa gasolina. Hiling mo nang diabetic. Bako ako diabetic. Chairman, bako ako diabetic. Ang paborito ko nga ni baga, lechiplan. Kung may lechiplan ka pa dyan sa rep mo, i-reserve mo sa kuya. Sigurado yan. Lechiplan. Bako ako diabetic. Pwede sa ko. Si Coach, pig-invite ko man, nasa biyahe da, pamani. Tama ko, makusugon ka maging bitter na daiman. Ara mo kaya. Makusugon
mangimbitar ini si Chairman Tabi Coach, pag aram niya na, wala man talaga makakaduman. Taram niya na sa biyahe. Oh, rago na di. Okay, sige. Di, kabayaan ta na yan. Okay na. Naproklamar na. O susum mga senador tabi, baka dahil nindubistado. Sudo si tabing naproklamar na huni. Sudo sing senador, baka lingaw nindo. Number 1 si Bongo. Grabe subuto ni Bongo, adi. Matindi su na ko ang boto ni Bongo. Siya ang nag-number 1. Sunod dyan si Aquino. Aquino Bam. Sunod si De La Rosa Bato. Number 4 si Tulfo Erwin. Number 5 si Pangilinan Kiko. Manggiraray si Sharon na di, si Pasyaro. Pang-anom si Marcoleta. Yeah. Rodante. Pampito si Lacson. Yeah. Si Ping Lacson. Pang-8 si Soto Tito. Number 9, Cayetano Pia. Number 10, si Villar Camille. Number 11, si Lito Lapid. Yugon mo yan. Si Lito Lapid. Si Lito Lapid, mga tugang, pang-11. Ang pang-12, Marcos Aime. Oh, yan. Dahil nakasabay si Ben Tulfo, adi. Pang-13 si Tulfo. Pang-13 man si pang-13 man si Revilla, si Bong. Pang-15 si Binay. O si Binay sudae nakalaog, si Revilla tapos si Tulfo. Yo. Dahil na nag-ubra sa TikTok. Dahil na minubra sa TikTok ni so anting-anting ni Bong Revilla. O yan tabi. Sa sunod naman. Sa sunod naman tabi, mga tugang. Sandali ha. Okay. Nakita. Okay na. Yun na. Basta so honorarium databi. Oy, so honorarium ha. Bago kita mag-restoryahan naman sa sunod tang unin ang pig-restoryahan nyo yan. Eleksyon na naman. Eleksyon kan barangay. Ngayon na naman ang pig-restoryahan nyo yan. So sabi kang Comelec Albay, mga tugang, na so honorarium baga kan mga nag-serve. So mga nag-serve. Ang target kang Comelec Albay na ngunya na si Mana 100% ng magkakuruana kan sa mga nag-serve. Iyan ang sabi na ni Maria Aurea Bunaw, mga tugang, na sa iba kaya dahil pada nagkukurua kan sa inang honorarium. So ready na, kwaon na po nindo, takunday na din do kwaon, iwargas sa tinampo. Dahil pagwagas sa tinampo, sayang. So dahil databi makaduman sa opisina kan Comelec, personal danindang ihatod sa mga poll workers ngani tabing maiabot na sa inda so mga pinagalan maninda. So honorarium baga kan mga nag-serve sa eleksyon. May dagdag pa nga niyan ki 1,000 bako pero so na receive kan nga teacher pera man 10,000 umabot sa 13,000 13,000 and 12,000. Iba so chairman, di ba? Masalang ko so chairman. So 13,000 tapos 12,000. So kaya iba ninda. Sige. So igwa pa ki 1,000 nadagdag. Aprobado naman kang Department of Budget and Management. So na kuha na nindo mga nag-serve. Kuha na nindo. Nganing igwala man kamong pambakal ki Jurabox. Pero dahil ka mo magsabayan sa mga nagbarakal ki Jurabox. Pagkamalan ka mo nag-receive ka mo kipaipit. Yun na nga niyan ang problema ngunyan tabi sa Ruwili Nobura. Taso
mga nagkurubra baga kang sumidyer bonus. Ta nag-release na baga kang pitsa 15, nag-release na kang midyer bonus. Ngunyan, so mga nagburonos, nasusupog sindang magbakal ki mga appliances, magsaod, tabaka nga mapagkamalan kita, nakasabay kita duman sa natawan ki paipit. Kaya ang pangapudan ninda, duman sa mga nakatanggap kang paipit, ubuso na tabi nindo. Tawi naman nindo kilugar kami. Yugon mo yan. Nangangapudan tabi sumay mga bonus, midyer bonus, sa mga nagkubra kang honorarium. Tama naman tabi. Urubusan naman nindo, taka muna sa nampirming hadi dyan sa mga saudan. Ang mga hadi permi, so mga yaon dyan sa saudan baga. So mga nakakwaki, back to back na paipit. Yugon mo, so kada sa rumbutante, hibaba na ang 12,000. Kung may 10 ka mo sa pamilya, maurag baga di. Halimbawa, sisay sumaurag dyan sa mat. Arog sa muya, kuta. Sa muya, sa harong, pati so mga pag-iriba mi sa pamilya, 12 kami, Sir Willie. 12. Kung halimbawa, kaming 12, makakuha duman sa ibong, tapos duman sa ibong, ang kada saro siguro may igwaki mga 11 to 12,000. 11 to 12. Ang kada saro. Back to back na yan. Kung 12 ka mo, labi bagang 100,000 ang makukuha kung tiripuno nindo sa sabinog nindong pamilya. Pwede ka nang mag-order kay hollow block sa sinsimento. Pwede ka na makapag-ibok isadit-sadit na harong. Kudi, so iba, ang binarakal, cellphone. Cellphone. So, pampaurag sa buhay. Ngunyan, na. Di nakabakal ki cellphone. Pasuro silpe, paburo vlog. Tapuros na ba kita vlogger? Ang problema tabi, Sir Willie, punaw. Punaw. Kampasali. Kampasali sa buhay, nagparabakal ki mga gadget na yan. Pag-abot sa harong, punaw. At ano kita tarog kaya na di. Ako day balin day mga gadget nan basta bako ako punaw. Maski kamuti, pahitong ko yan. Ako di kita iba. So pasali baga sa buhay. Bakal ngaya ako kibado na maurag. Pag-abot sa harong, punaw. Binakal mo ito kibagas. Binakal mo ito kimakakaon. Ano kung girisi dyan ang bado mo magluwas, labot ko sa inda. Harog ako kayan Nakamahiling baga nindo ako. Permi ako naka-short, permi ako naka-chinila sana. Labot ko kung supunan nindo ako na paraknit ang bado ko. Basta bako ako mabata. Minsan nga ni mga 4-5 beses ako nagkakarigo sa sarong aldaw. O ano kung bako magayon ang bado ko, kung paraknit ang bado ko. Ang importante, may log ang tula ko. Nako, so iba dyan, mga mauragon, mga mumurmahon, mga mapurmahon. Pag-abot sa harong, dahil man kay kakakan. So pasali baga sa buhay. Ito pa, ito. Diba? Arog kaya. Tarog man kita ka na di. Ako di bali ako naka-short, di bali ako naka-chinilas. No? Ang importante, so nagkakaon ka. Ang iba, dahil na nga ni kimakakan, kapasali pa sa buhay. Kung todo nakapurmahon. Kumbaga kang inot na panahon, nakapamada pa. Nakapamadahon baga kang inot. Ganyan tabi, Mary Jean Balingbing, arog kang kaya. Linga na po nindo. So pasali, huya na. Tapos na. Ngunya na si mana na sa natabi yan, Ma'am Alo na kapitin.
mauubos na tabi so sa indong pirak na hali sa paipit. Ngunyan, paglaog kang bulan na Hunyo, huni na, tios na. Nata, pag abot kang bulan na Hunyo, huni na, mabarakal ki gamit kan mga eskwela at back to school na, mabaralik na sa eskwelahan. Ano binarakal nindo? Jurabak, cellphone, pasalik ang buhay nindo. So mga aki nindo na maiereskwela, imbis na ibinakal na nindo kan mga gamit kan mga aki, uniform, dae. Na nagpasali ka mo kang buhay nindo. Pag abot sa bulan kang Hunyo, saing ka mo makuha, saing ka mo makitkit, nga tatawan pa daw ka mo kan mga politiko. Na pambakal kan uniform kan mga aki nindo, pambakal kan notebook kan mga aki nindo, kan mga bag kan mga aki nindo, tawan pa daw ka mo. Tapos ngunyan, pag naubos o pirak nindo, kang pasali nindo, mahapot ka mo, ano ngayon, may ayuda? Pagbulan kang Hunyo, mga tugang, uya na. Sabi nga ni, kan mga nadadangog ko kang inot sa mga lolo-lulata. Pag-araw ka na bulan, tingating. Nyaon dyan, mati na mati dyan ang pagtios nata. Garastusan iyan. Ma-enroll, lalo na kung may college ka, kung ang college mo nasa pribado. Isus, Maria Josep. Yaon dyan. Sa bulan na yan, tingating. Kaya ang nangyayari sa bulan na yan, tabi, Ma'am Alo na kapitin, ara mo, maski maghiling ka sa mga blatter, yaon dyan, suara basan. Number 1 dyan, suara basan. Nata, mahabas. Mahabas ta, kaipuan. Gutom. And kaipuan supirak, ta may gagastusan. Yaon na dyan, ara basan, yaon dyan, so, dakol na nagkakadaragop sa illegal na droga. Nata, nagpapabarakal ki mga droga ta gustong makatiba-tiba ki pirak nga ni may panggasto. Ira laog maski illegal. Tayaon dyan, matindi. Ilingon mo, agbulan kang Hunyo, tapos na so paipit. Ay, rimati na ang kinabaan. Ubusan na nindo ang paipit, tas yung mga nakaresibi man kang mid-year bonus, ang mabakal naman sa mga department store, yung nga ni. Tas yung may mga bonus tabi, Sir Willie, dahil pasinda nagsasabay, nasusupog nga ni. Yugon mo, no? Masabay ka, alimbawa, nagresibi ka kang mid-year bonus mo. Pagluwas mo sa mall, pagluwas mo dyan sa mga bakalan, igwa ka man nabakal na Durabak, sa yuto ngayon si Madam. Nakakuha man gari kipaipit. Nakabakal ki Durabox. Susupog. So, mga nakaresibi ki mid-year bonus, bata, so, saro baga, so, saro klase kan Durabox, so, box siya na itong, pag, ako nga, nagwa man ka ito ta, dyan sa muya, duman sa mo, pag mauran, nagbabaha. So, piglalag ko duman sa mga bado ko. Tanganin ko magbaha, malataw sana. Ano nga pudkaan? Subak sa bagang ito. Nagkaubusan pati ka ito. At akong sujura baksa na, pag tinubig ito, maladop man ito sa tubig. Ito, dahil, habang may tubig ito, garibar ko, may nalataw. Anong baksa nga po? So, itong bagatabi, Sir Willie, ang ano yung 300 garen saro. So, diyan bagay dyan sa sa mga dyan sa home. Nagbakalaw kaya, siguro halos sa mga bado may dyan nakalaagta. Yun na nga niya, pag nagbabaha naman sa muya, at least malataw sa na. Garibar ko. Malataw sa na. Ayan so, pigwabakal ko. Bakod so Durabak, kasi ang Durabak so baga, so kuro kabinet man sa nabagayan bako. Pero mapurmahon man agad baga. Pagigwa ka kay Durabak sa mga saradit baga karong. Pagigwa ka kayan, mayaman-yaman ka naman. Pagigwa ka Durabak, nagkaurubusan. An matindi ta. Siyempre, nakulaon bagaya. Dahil mo man pwedeng ilunad sa bus. Taday man magkakasya. Maaarkila ka nagad ki tricycle.
Ngunya, nigaga ko duman sa likod. Pag uli mo sarong, ayo, to na sa Jura Banks. Matindi, ano? Di, tawa naman nindo kipagkakataon, ha? Ubuso na tabi nindo sa paipit. Yeah? Ubuso na nindo sa paipit. Tapos, sa mga nag-major bonus, itaw naman nindo. Itaw naman nindo ngunya na apod kaan. Siguro, ngunya na si Mana na sa nakamo, so may mga paipit pa. Ubuso na tabi nindo. Yeah? Ubuso na nindo. Tapos, so, mga nag-receive man kan major bonus sa katapusan. Next week, upon man sindang pizza 26 hanggang tabi sa katapusan. So, may mga major bonus naman. Sinda naman. Yeah. Serbisyo asin reparo. Si Pilimon, namingwit sa karagatan. Nakakuha ng isdang tambasakan. Ibininta sa may tali papa. Bako ito tabi laundry basket. So, ang laundry basket baga. So, butas-butas yan. So, may mga luho. So, box baga na pagka. Bilog siya. Ay, square siya. Alaman. So, kulay itong baga. Box yan. Tapos, may lokdo. Igwa nga ni ruida-ruida baga. May parang gulong na apat. Nganing pag inusol mo, pwede mo iparatong patungon. Yeah. Pwede mo iparatong patungon pag arog ka na dakol kang mga bado, so mga extra mo, duman milaw. Day pa malaw kang kino. Madam Maylin, good morning. Ay, pasensya ha. Ako kaya, kang nakaaging si Mana, pasensya na pala, tadi ako nakapagpaarama di. Di kita nakapagprograma last week, nagapirangal daw ta. So, pamangkin ko kaya, nag-graduate duman sa Philippine Military Academy, duman sa Baguio City. Iniban ko man muna sa tugang ko. Nag-graduate ka na kaaging, anong pitsa ito? 17, Sabado. Sabado. Iniban ko muna sa tugang ko, magayon man sa pagmati kan sarong magurang na so sa imong aki, nyugon mo 4 na taon duman sa PMA. 4 na taon, grabe so sakripisyo kang aki. Bako baga pasil. Ang pagklase dyan sa Philippine Military Academy. So, duman mo mamati ako, namati ko so kogmahan kan lambang mga magurang. Sa ginibong pag-graduation kan Sabado, nailing ko, grabe, alos gabos naghiribi. So, mga magurang, so mga estudyante, so mga naggraduar. Baga, grabe man so sakripisyo ninda, makan mo yan na 4 na taon. 4 na taon, dinumero ang hero mo. Yo, grabe bagang training niya. 4 na taon, dinumero ang hero mo. Grabe ang mga iaragihan nindo. Yan, megabox. Kaya tabi Sir Williar, kaya. So, nahiling mo duman na kang graduation kang Sabado. Nahiling mo sa mga magurang, halos gabos nagiribi. Kugos-kugos sa indang mga aki na at least nakatapos na. So, dahil pa man sinda nga ni totalmente ngayang tapos na kundi mapuun pa sana sa pagserbi sa bayan. Mailing mo man na talaga grabe so sakripisyo. Sakripisyo kan magurang, sakripisyo kan mga aki. So, inibahan ko man mo na ta. So, aki na hermana, so bunso, naggraduar man kan naggraduar man kan Sabado. Kaya di kita nakapagprograma kinagkapira, pero dahil man ako nagpa-siram-siram doon. Sir Willie, gusto ko kutama, pero magayon duman palan, tadi ako tiginang. Boss Bob, kani gusto ko magbalik duman.
di ako piginang duman. Maski so, grabe, nag-jogging-jogging man ako tabi, Sir Willie duman. Nag-exercise man ako, di ako talaga piginang. Kundi, may day ako na uyunan duman. Ma-extend pa ko ta ako, siguro, ako mabalik ako siguro, mga katapusan ako ta. Kaya lang dahil ako nag-extend tabi, busbab ta. Subarkada ko duman. Gusto mo nga, digdi ka na mag-star. Yogon man ta duman ako pipa-star. Sa Bagyo. Maray nga digdi, garing nga hiyang ka digdi sa Bagyo. Garing nga day ka digdi pigihinang. Ngunyan, o na. Ang day ko lang tabi duman, day ko lang duman na uyo ng tabi busbab ta. Duman ako ta ko pipa-star. Digdi ka na nga mag-star. Kundi, ang gustong mangyari tabi busbab, duman ako mag-star, libre ka boss. Ang gustong mangyari, ang sulugon ko da, magbahag ako. Dapat nga nakabahag ka. Hinda. Pipagpabahag ako. Tapos pipaadal ako tabi busbab na ano to? Magnganga, magugbas. Sige na ngaya. Digdi ka na. Dawa ngaya digdi ka na mag-star basta ngaya nakabahag ka tapos tataw ka mag-ugbas. Sabi ko, mauli na ako. Mauli na ako. Yugon mo yan. Nahiling ko duman sa mga nakabahag, mga maray man sa mga lubot. Pag nakabahag ka palang tabi, boss babaga, Sir Will, hiling sa lubot mo. Kung igwag ka ki mga... igwag ka ki... So, mga piklat baga. Naramdaman nindo pag kita nautos. So, utos baga, subulutong. So, mga pinilaan baga kan, may mga piklat. Pag nakabahag ka tabi, Manong Siren, good morning. Pag nakabahag ka, mahihiling sa mga piklat mo sa lubot. Ang nakukubiran baga kang bagso. Tigti masal. Ayugon mo yan. Pigparailing ko sa lubot naman kan sarong nakabahag. Ako malinigon man ang lubot ka ini. Malinig. Malinigon man sa lubot. Ay, ko sigurado sulubot ko kung malinig. Ibahin na niya ako, mauli na sana ako duman. Ba na sana niya ako? Di bali-maling ahot duman. Bata grabe so pasahero. Daman baga ko. Daman nagkabit baga ako sa helicopter. Ang mga orang kaya kayo to, kung nakakabit ka sa helicopter, nakabahag ka pa. Hindi pangyari na di. Congratulations po sa batch 2025. So, ano ito? Ano itong ngaran kan batch kan pamangkin ko? Siklab Laya siguro ito. Batch Siklab Laya kang Philippine Military Academy 2025. So, 266 sinda na naggraduar. 54 kay to babayi. Dati labis sindang 300 sa magkakabarats. Unyan nakagraduar 266 sana. Nagkaarali sa iba. Nagka-problema siguro kaya pag punid ang first year 1300 sinda. Nakagraduar 266 na sana. Yan uyug-uyugon mo yan, nagrabing sakripisyo, 4 na taon. So aki mo gari na kulong ki 4 na taon dyan sa Bagyo, pero maurag naman tamba kong malingahot gani magayon ng alas 7 pa sana sa formation busbab, nagpo-formation alas 7 pa sana terendogo na sa mga estudyante, sa mga kadete nagpuon so graduation so programa maalas 10 pirang oras nakitindog alas 7, alas 8, alas 9, alas 10 alas 11, alas 12, alas 1. Anong na oras kitirindog sa mga aki?
Kung digdi sa tuya, ang anom na oras na yan, dakol na nagturumba. O kundi, maski duman mainit, magayunon ang panahon. O, yugon mo yan. O kaya, sunod na batch sa Bicol, dakol sa mga taga-albay. Sa mga sunod na batch, kunyan, subats kang taki ni Hermana, nagkapira lang sindang taga-albay, naka-graduar. Mala so pamangkin ko, siya sana na taga Tabaco City. Taga Tabaco City and Malinaw. O, siya sana. Igwa sa Ligaw, igwa sa Bakakay, sa Inpeto Ginubatan. O, nagkapira sana sinda sa Albay na nagraduar da ngay magsampulo. So maswerte, maswerte araw ka yan. Ibig sabihin pag nagkagraduar ka dyan, talagang nagsunod ka. Sa batindi ang screening dyan, alos gabos. Kaya pag nakagraduar ka, talagang dahil mo mapupugulan na saro kang magurang na mapapahibi. Mapapaluha ka talaga na suaki mo nakasurvive sa matinding training. Di ang pagkagraduar ninda, automatic empleyado tulo sinda kang gobyerno. So, miyembro na sinda kang Armed Forces of the Philippines. So, yan ang magayon duman, scholar ng bayan ka na. Paggraduar mo, diretso ka na trabaho. Bako arog kang ibabaga, ng pagkagraduar mo, ma-apply ka, pagday kang baker, day ka man magkakatrabaho. Duman automatic, itong 266 na ito, puros na ito empleyado kang gobyerno. Magsusweldo na sinda, diretso na yan. Pero so ibabagang eskwelahan, maski cum laude ka, magna cum laude ka, pagday ka pa mag-apply, ma-apply ka, may baker, pagday kang baker, day ka man makatrabaho, maski pangaya matalion ka, tatidaw gunyan kan sa mga taga-malabanan, idaw ngunyan kan mga taga-malabanan, sa mga matatali lugod, sa mga maray. Di daw sa nakan sa mga miyembro kang malabanan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. So congratulations Tabi, sa gabos na nagraduar duman sa Philippine Military Academy ka nakaaging Sabado. Sige, so ingat ka mo sa mga kung saan ka mo mapadpad, kung saan ka mo masign. Iringat na sa natabi ka mo. Raki pa ini, mga 23 anyos. Mga tutuyon pa. Tutoy na tutoy pa. Kaya ingat na sana. Mga young blood, mga mainit pa. Kaya iringat na sana. Sabi nga ni Duman na yan, paggraduar nindo, dyan pa sana mapuntabi ang kabanata kang sa indong buhat. Serbisyo asin reparo. Ay, iguan na lang po kita ki 4 minutos bago tabi magalas 9 ha. O di sa aga na ako maprograma duman sa so tama sana sa aga na may mga kaipuan pagitang ayuso. Di sa aga na sana kita duman sa 107.7 radyo natin Tabaco. Duman naman kita mabalik sa aga. Ulo nagharapot. Taing ka ngaya. Pasensya na ha. Day kaya kay puha na tigtataram ta ko nagsasayin kita. Baka mag-iba si Chairman. Baka abangan kita ni Chairman.
Pwede tabi. Iyo tabi sis, ano? Sige, pwede ako dyan. Pwede ako ngunya. Dahil mo na ako maprograma naman sa ibo. Makahabol lamang ako dyan, adi. Pwede, sige. Dahil ako nakahabol tabi, Sir Willie. Dahil ako nakahabol kasudma dyan sa Kamalig. Mahabol daw ako dyan kay sis, ano? Dyan sa... basta. Sir Will, yaon ka naman, Sir Will. Yaon ka man dyan. May pag-istoryahan kita. Si Sir Alwin nagparapod sa Kuya Kasudma. Nasa biyahe. Uy, grabe sa biyahe, adi. Kung mapa Manila po kamo, mas magayon advice ko sa inyo mag-aeroplano na sa namo na kamo. Kung sa bus, nako, abot na naman kisyam-syam ang biyahe pa Manila. Grabe ang traffic. Kulog sa lubot. Grabe tabi ang biyahe na naman pasiring sa Bicol to Manila namin. Grabe. Sakol kayang pigayos ng mga tinampo. Kaya nagkakatraffic-traffic, talagang madugo ang biyahe na naman. Mas magayon mag-aeroplano na sana. Ay, boss Bob, pasensya ha. Dahil ako nakapamista. Dahil lugod ako sa birthday ni Chued. Ngunyan sana akong taon nag-absent kay Chued. Sabi ko na nga ni Kasubago, dahil pa mayor iyan si Mayor Shi. Taon-taon na yaon, pero ako dyan kay Chued na kapos. Kada birthday kanyaw nako. Ngunyan sa nang taon day ako. Pero pwede ko man na Janon Giraray, mag-birthday Giraray siya, tayaw na ako, nagabot na ako. Ano boss ba? Ha? Pwede tama na pa-birthday yung Giraray si Chued, kita sa nang tulo. Ay, param na tabi kita ha. Param na po muna kita digdisa sa tuyang programa. Saga naman. Di saga, magsarabayan na kita duman sa 107.7 radyo natin Tabako. 10 to 11 duman. Pagkaaga, digdi kita sa Bicol Net. Yugod mo yan. Maubos mo pa yan. Param na kita sa ngaran po yan. Kan sa tuyang mga kasabay tanig sa programa, si Madam Maylin kang MBY Dormitory, kay Governor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Rener Burse, siyempre mga tugang kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat, sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan sa Zone 5 Balading, salamat. Sa ngaran ni GM Maestro nila doon, sabay dyan si SM Sir Tony sa luwas. Mga tugang sa ngaran po nindo gabos, mga parantabay niya to, salamat. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman ha. Igwapa daan tada si Boss Babo. Baba nagatabi bo. Ano kung kumapit ako dyan? Ara mo bagan mga paborito ko. Dahil man ako nagkakaon kay mga kuro karni. Basta ako pigwang may lichip lang. Pwede na dyan. Mga kuro karni di ako kaya. Mga lichip lang na yan. Pahit ako dyan. Tapos yung mga native ta dyan. Lalo na kung may sambot. Ay, rimati tabi Boss Bob kung may sambot. So, adobo sa gata sana. Kapwerte yan! Param na ako, tamadaman ako sa kay sis, madaman ako kay Sir Alwin. Yo! Adios, amigos! Domo, arigato. Iringat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Rupa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat
huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Sa Bicolnet TV, sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta